pas mal la vue là.
Fait du bien celle-là. Hein. Ouah, elle m'a fatigué, putain. Je savais pas que c'était autant épuisant de faire de la moto, moi. Sur ce les gars, je vous laisse cette fin de vidéo. J'espère que vous l'aurez kiffé. Je vous ai laissé le petit son de la moto pendant tout le long. C'est ce que vous m'avez demandé. Donc je vous dis à la prochaine pour une toute nouvelle vidéo. Ciao.